Mabanjawa ali ndi chinsinsi chopangidwa ndi mwini Mulungu. Mayambidwe inu aukwati zinayambira munda mwa Edeni. Tikhale okondana monga Mulungu ananenera. Tikhale wamvelana, inu chikondi ndicho chifunika. Aiya, tikhale wokondana monga Mulungu ananenera. Tikhale wamvelana, inu chikondi ndicho chifunika. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 October 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic ukwati woyera. Tikuwerenga 1 Sam, I mean, book la Rute chapter number 4 verse number 11 mpaka na 14. Mawu apamwamba: Boazi akwatira Rute, nabadwa Obedi. Wow. Verse number 11: Pamenepo anthu onse anali ku chipata ndi akulu adati, "Tili mboni ife. Yehova achite kuti mkazi wakulowayo mnyumba mwako ange Rakele ndi Leya, amene anamanga nyumba ya Israeli iwo awiri. Nuchite iwe moyenera Efrata, numveke Mbetelehemu, ndi nyumba yako inge nyumba ya Perezi, amene Tamara anambalira Yuda, ndi mbewu imene Jehova adzakupatsa ya namwali uyu." 13 Momwemo Bowazi anatenga Rute, nakhala iye mkazi wake, ndipo analowa kwa iye, nalola Jehova kuti aime, ndipo anabala mwana wa mamuna. Wow. Atate, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu. Mulungu, ndinu wabwino. Mulungu, ndinu woyera. Mulungu, ndinu wamphamvu. Mulungu wa ulemerero, zonse Jehova zipite kwa inu. Tikukufunani Mulungu, mutilankhule ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti banja ya dongosolo. Kudziko kuno kuli mabanja anthu angotolana, dzimabanja dza mjumbo, angokumana kunsika, "Darling, darling," kumangozindikira chimamuna chikuchoka mnyumba, amvekere mzimayi, "Ndi alamu anu tu awa." Kodi alamuwa mudakumana nawo kuti? Sitikudziwa nthawi yanu yachibwenzi, sitikudziwa amakhala kuti. Ndiye timatsindika dzulo kuti ukwati, nkhani ya ukwati iyi ilibe chinsinsi. Simungakwatirane mthumba kuyikana muchiguduli. Uh -uh, uh -uh. Si malonda amphaka kapena ampongozi. kapena kuti pusi kapena kuti kati dzogulisana mthumba. Aa, banja imakhala poyera poyera apo. Ngati iyeyi ali ndi milandu kwawo, ngati adapusisa mkazi wina, ngati ali ndi zibwenzi 4, zidzidziwika, osamangobisa ngati kati, ngati mphaka, ngati pusi. Banja imafunika dongosolo, padzikhala mboni, akwawo adzikudziwani, inunso mudzidziwika kwawo, ndiye banjayo. Koma idzi dzongorolanazi, idzi dzochita kubana, idzi dzongopezana musika, dzitiyeni ndi amuna anga, izi mudzakomana ni mbonaona zimene wina adakumana nazo ku Blantyre, kutengana ni mamuna, kulowa nyumba usiku omwewo, kumwalira. Atangomwalira, adakhala naye mamuna, adakhala nawo mtembo tondoviro, asena amati lomwalomwa, kusowa kolowera. Mukudziwa maliro amalemera. Mzimayi adasowa mtendere ku Blantyre. Mzimayi mutu udapenga ku Blantyre. Ndechenjezo nchonena kuti mukamatengana mmamuna kuti ni mamuna wanu, lolani kuti akwawo, lolani kuti awiri atatu adziwe, chifukwa masiku akuchoka pa dziko pano palibe akudziwa. Mudzangoti ndimtenge ndinkenayi mnyumba mwanga, kakuferani. And akwawo amamunayi adzakutengani kuti ndinu chigawenga, mwapha m'bale wawo. Ena adzakubabadani, ena adzakuthidzimulani, ena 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 mpakana ena kukukanyangani pakhosi, mfiti, mfiti, wampha mamuna wathu. Udzatengedwa ngati wachitayo. Banja imafunika dongosolo. Azibambo limodzi, mukamatenga mwana wa mwini dzofunika dongosolo. Ngati kumaperekedwa ng'ombe, mukapereke ng'ombezo. Ngati mumapereka malowolo, pitani mukapereke malowolo. Ngati kumaperekedwa nkhuku, pitani. Kapa makhala chinkhoswe, chitani. Banja si malonda amchiguduli. Banja, banja, banja nchofunika chidzichitidwa ulemu, dzidzikhala ndi dongosolo. Ankhoswe akuchimuna, ankhoswe akuchikazi, adzidziwa, adzidziwa kukaperekako zikomo kwa makolo: mudandilerera namsuzi, mudankuza bwino, mudamphunzitsa. Zimenezo makolo kukapasako zikomo, akamweko Fanta, akadyeko yowotcha nyama kuti mwana wathu wakwatidwa. Idzidzi nzofunika kwambiri, ndiye dongosoloyo. Mamuna muli naye mudapanga dongosolo? Ndikufunsa inu, ndikunena ndi inu, musakankhire wina uthenga. Mamuna ali mnyumba mwanu tondoviroyi, ndzadongosolo? Ndzongotolana basi, dzimaukwati dzokhala ngati dza nkhuku dza dziweto, dza mbuzimbuzi, dzongokumana basi, mangothamangisa ndi amunanga wochita kuthamangisayi. Mamuna ndi amene dzimafunika dongosolo. Jehova afuna dongosolo. I believe ndikulankhula ndi wina aundivomereza kuti abusa, ife tidadya mfulumira, dzathu ndzopanda dongosolo, dzimaukwati dza dziweto, chinzimu cha chiweto chitalowa, khalidwe dzilibe, dzimaukwati zimenezi dzilibenso dongosolo. Izizi Jehova madana nazo. Tipange dongosolo. Mumona amene akupangira Boaz, mbumba, anthu ochuluka adalipo nkunena kuti ife ndife mboni, ife ndife mboni pa ukwati wa Ruthi ndi Boazi, ife ndife mboni. And banja limene i banja limene lili mubale ana, and ana akhala odalisika, ife ndife mboni. And mkazi amene akulowa mnyumba mwako Boazi ati ange Leya ndi ndani, Rakelo, ife ndife mboni amene adasunga Israeli. Now Boazi, kuyambira tsopano, chifukwa cha mkazi ameneyi, ife ndife mboni. Believer, mukutha kuona kuti apa pali kudalitsa apa. Apa ukwati kuti ukudalitsidwa. Azimayi akunena bwa mbumba, kunena bwanja kuti mkazi ameneyi and ana odzabadwa mnyumba amenemu akuchita kudalitsa kuti akhale onganda. Haleluya! Dzimaukwati dzosadziwika ngati idzo, dzotengana pa mphambano, dzotolana pa mphambano, sidzimamangolumana. Haleluya! Lero tikunena kuti lelolo ukwati woyera. Kutanthauza kuti zilipo dzina zisizoyera, dziukwati dzina dzinza black black. Ukwati ngati ulibe dongosolo siwoyera. Ukwati wanu, ukwati wanu akutsogolera ndani? Ukwati wanu nkhala pakati wake nda? Kodi ukwati wanu mukalumana mumapita kwa Mulungu, mumapita kwa ndani? Chifukwa dzina zisizikudziwika ni Mulungu. Amangokuonani fa Mulunguyo palibe chimene chimambisira. Amangokuonani mukuthamangathamanga muli pa bedi limodzi. Mulungu amangoyang'ana kuti cha dziyana idzi dzopanda dongosolo, dziyana idzi dzimaukwati dzawo dzokuda, idzo dzobalana, idzo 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 dzatenga mimba, idzo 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 dzapasana mimba, dzabereka ana. Koma kudziko kuno dzimaukwati koma dzakuda, dzimaukwati dzopanda dongosolo. Lero tikunena kuti ukwati woyera. Mudadalitsa ukwati wanu? Tili pamene patu lero, ukwati udadalitsidwa. Book la Genesis chapter number 1 verse number 28. Nimayikonda verse imeneyi. Chapter number 1 verse number 28, Baibulo likunena kuti Mulungu ndipo adawadalitsa iwo, ndipo adati kwa iwo, "Mubalane, muchuluke, mudzaze dziko lapansi, muligonjetse, mulamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa zamoyo zonse zakukwawa pa dziko lapansi." Genesis chapter 1 verse number 28. Banja yoyambirira anadalitsa ekha ndi Jehova. Bible nakuti ndipo Mulungu adawadalitsa iwo. Mulungu adawadalitsa iwo. Atawadalitsa adati, "Mubalane." Mwana Mulungu, kudalitsa ndi kubalana, chimene chimayamba nkudalitsa. Kuti dziko langa ambiri tidadya mfulumira, tidayamba kubala osadalitsa. Now dongosolo ya Mulungu akufuna kuti banja likhale loyera. Now banja limakhala loyera ngati banjalo ladalitsidwa. Chinthu chimaderetsedwa ndi pemphero. Believer, muniva kaya? Timayeretsa chinthu ndi pemphero. Nchifukwa chache chakudya chikabwera pa tebulo, tisanadye timati tenti chidalitse. Chimene timadalitsira, timafuna chakudya chija chikhale choyera. Mundimva kaya? Mukagula chovala, before kuchivala ndi timati tiyeni tichidalitse. Timadalitsa chifukwa chani? Chikhale choyera. Mukamafuna kulowa mnyumba, musadagonemo mnyumbamo, muno muli dziwanda dza nyumba ino, adamanga nchani sitikudziwa, ni nyumba dzongosinthanasinthanA. Timati tipempheremo kaye, tipangemo intercession. Why? Tifune kuti nyumbayo ikhale yoyera. Mudadalitsa banja lanu? Mudadalitsa banja lanu? Mudafika paguwa? Haleluya! Tamverani, kodi banja nchani? Banja ndi kulumikizana kapena kuti kukondana kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi. Ndi funso yayitali, gawo 1 nimene ndiyitanthauzire. Tikamanena kuti banja ndi kulumikizana kwa mitima iwiri, ndi kukondana kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi, moti akazi okhaokha si banjayi, amuna okhaokha si banjayi. Banja ndi kulumikizana, kukondana, kuvomerezana kwa mamuna ndi mkazi. A ndi pali B, pali C. Tikumva, mwana Mulungu? Banja, kodi inu ndi mzibamboja mudalumikizana, mudakondana? Step 1 ngati idachitika, ikutsala step 2. Step number 2, atalumikizana mamuna ndi mkazi, atakondana mamuna ndi mkazi mochitiridwa umboni ndi makolo ambali zonse ziwiri. B ndimeneyi, makolo akuchimuna achitire umboni, makolo akuchikazi achitire umboni, zimene zili mbukhuja ya Ruth chapter 4 verse number 11, verse number 12 ndi verse number 13. Akuti adachita kudzuka nzika, "Madoda, ife ndife mboni. Naume adalipompo, ine ndine mboni. Makolo acha Bowazi, ife ndife mboni kuti Bowazi Watenga Rute lero ngati mkazi wako. Ife ndife mboni. Banja ncha kulumikizana kwa mitima iwiri, kulumikizana kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi, movomerezedwa ndi makolo a mbali zonse ziwiri, kuchimuna komanso kuchikazi. Mulungu achitire umboni paguwa. Number 3 ndimene part B. Part C, Mulungu achitire umboni. Now, mutakondana mamuna ndi mkazi, mumapita kwa makolo a mbali ziwiri. Adadi ndi ameneyi. Wina wache kumalawa adayimba chonchoti, "Arare ndi uyuyu ausuntha mtima wanga." Mwakumbukira mkulu amene ngwama wache ndithu. Amama ndi ameneyi ausuntha mtima wanga. Kakwina kamanena chani kaya, kamanafuna message imene umapita mzibambo, kauza mayi ako, kauza bambo ako, kauza ma brothers ako ndi ma sisters anche kumtundu konse una kuti ndi ameneyi amene augwejemula mtima wanga, amene auzula mtima wanga, ndi ameneyi amene maso mwangamu ngati chiphadzuwa, ndi ameneyi. Makolo aja avomereze. Nayenso mkazi amapita kwawo, amama, mabama, ababa, mkulu wake ndi ameneyi amene ausuntha mtima wanga, maso mwanga sindikuonanso wina pa dziko pano, number one ndi ameneyi. Ndi makolo akuchikazi aja ndi makolo akuchimuna aja amadzakumana nkuti, "Kodi mwana wanu akuwuzani?" Awanso nkumati, "Kodi mwana wanu akuwuzani?" "Ife tavomereza, ife tavomereza." Kapachitike chinkhoswe, kaya anthu amwe mafanta, kapa makhala thobwa, kapa makhala zochitika zanji, kaya anthu avinevine, kaya anthu akhumbatirane, dongosolo. Banjatu ndimene mutachoka kumakolo akuchimuna ndi akuchikazi, mpamene mumatengezana kuti, "Ah, ah, tiyeni paguwa." Oh, haleluya! Genesis chapter number 1 verse number 20, 28: "Ndipo Jehova adawadalitsa iwo." Mundimva, mwana Mulungu? Makolo anu atadziwa, pomalizira mumapita paguwa, mumapita pagome. Banja yoyera, banja yodalitsa, mupite paguwa mudalitsitse. Zikamadusa ma stage atatu amenewa, imeneyo timanena kuti banja. Ngati banja lanu sinaduse ma stage amenewa, imeneyo si banja. Dzipweteka kwambiri lero, imeneyo si banja, chigololo. Ndipo chigololo chache chochita kulipira, chochita kulipira makolo. Muchita phada pamaso pa Mulungu, mukuchita uve pamaso pa Mulungu, mukuchita nyansi pamaso pa Mulungu. Ola muli ndi zidzukulu, tamverani, ndinu waphada pamaso pa Mulungu. Ndi chibanja inde, koma chopanda dongosolo, chibanja chokhala ngati chachiweto. Mudziwa kumbuzi kuja kulibeko madongosolo? Kumbuzi kulibe believer, sanditsutse, mbuzi libe dongosolo. And tonde mmodzi amakhoza kuberekesa mbuzi 50. Tonde mmodzi, tonde mmodzi. Mamuna wanu sali ngati tonde amene tonde uyu amaberekesa, amagona ndi amuna. Mamuna wanu, mamuna wanu si tonde. Tonde zinthu zimene simudzadalise paguwa. Mamuna amakhala tonde, akhoza kukusiyani kupita kakumana ndi ena, akhoza mangopereka zimimba, kupereka zimimba, kupereka zimimba, kupereka zimimba. Azimayambira lese mimba, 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 mimba. Why? Pali kanzimu kena kache katonde tonde, kanzimu kanyamanyama, kanzimu kachiweto, kanzimu kachirombo. Why? Simudafike pagome. And kanzimu aka kachiromboka akamathamangisidwa, Mulungu amakadzudzula, Mulungu amakachosa pagome. Ngati pagome simudafike, dziwani mwa akazanu kapena mwa amuna anu muli kanzimu kena kache kanyamanyama, ndi kanzimu kanyamako kamachoka paguwa. Dzipweteka lero, ukhala ngati movie lero, koma zinthu zikonzeke, chifukwa mu message imene mabanja ambiri tadalitsa, message imene ambiri adadalitsa, message imene ambiri adachoka pa mzimu wa chiweto, adabwera mu mzimu weniweni wa umunthu monga muchifuno cha Mulungu. Banja loyera, I believe mwandimvetsa. Tikati yoyera, ndekuti idafika paguwa, idafika pagome, adalumbira, "Ndikukutenga iwe Nansuzi kukhala mkazi wanga waukwati kuyambira lero mpaka moyo wanga onse, muchuma kapena mukusauka, matenda kapena muthanzi, ndidzakukonda kufikira imfa idzatilekanise ndi mphete iyi." Ndikukukwatira, kapena kuti ndikukwatiwa nawe, and ndikulonjeza kukhulupirika kwanga. Nthungululu zimayimbidwa, anthu amayimba nthungululu ndi manja, liyo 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 liyo. Banja loyera, banja loyera. Mabanja ena anga nkhuku nkhuku, simabanja oyera, anga nkhuku nkhuku. Ndizicha mumangodabwa kuti apapa tayambana eti, anthu kuyambana chifukwa cha remote. Remote, madamu akufuna aone mafilimu, mzibambo akufuna aone chani? Ehe, masokas ha, ndifuna ndione Super Sport ku English Premier League. Mzimayi remote, mzimayi ayitenga, ayilowesa, ili mkati ma makhamisolo, ili kuti, ili kuti, ili kuti. Dzimabanja dzasadalisa, muyambana, mulumana. Ulibe nzeru ye, ulibe nzeru ye, mbuzi chabe chabe, ngati mbuzi achoka iwe, nkhuku chabe. Ngasi ndi mabanja aja a mzimu wachiweto, ndi amakonda kunyozana, mbuzi chabe chabe. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Banja loyera. Mulungu kuganasesa kuti anawadalitsa Adamu ndi Eva. Atawadalitsa, adauza kuti mubalane, muchuluke, muligonjese dziko lapansi, mulamulire pa nsomba, mulamulire pa nyama zonse, mulamulire pa nyama za nyanja, ndanati pa zamoyo zonse muzilamulire. And ankapasa ulamuliro umenewo akuchoka paguwa, ankapasa ulamuliro umenewo atawadalitsa. Believer, ndimafuna nene pano poyera, mudalitse ukwati wanu. Ena nkumati, "Abusa, tidabalana kale." Tamverani, simunachedwe. Pitani kwa abusa anu, pitani kwa bishopu anu, mukanene kuti message ya lero yandibaya, muvi wa lero wandibaya mopsa, ndifuna ndidalitse ukwati wanga ngakhale nditabala kale. Ndikunena ndini, olo muli zaka 80, pitani kwa abusa mukadalitse, mumalize bwino. Zimakhala bwa? Mukapeza abusa anu, mukanene kuti message yache imene yandibaya ndi iyi, ukwati umene umathesedwa. Abusa authesa ukwati wanu for 21 days. 21 days imeneyi ndekuti mayi adzigona payekha, mzibambo adzigona payekha kwa masiku 21. Chochitika mmasiku 21 kumakhala kulapa ndi kupepesa. "Pepani, tidadya mfulumira, tidayamba kubalana ndi kuchuluka tisanadalitse, ndiye tikufuna tiyambirenso step number 1, mutikhululukire." Kumakhala kulapa ndithu, and mkatikatimo mukhoza kusala kudya masiku anu kandi 3, kamusala kudya masiku 6, ndikuti pa wiki ina iliyonse masiku 2, wiki inayi masiku 2, wiki yachitatu masiku 2, mukaphatikiza ndikuti mwasala kudya masiku angati? 6 mkati mwa 21 days. Ndiye mumampempha Mulungu, "Ambuye, tufuna banja lathu tiyambe bwino, tufuna banja lathu mulidalitse, tufuna banja lathu mukhale chikondi chenicheni, tufuna banja lathu ikhale banja lachitsanzo, tufuna banja lathu ife tichite bwino ntchito, ana athu akhalenso." Masiku 21 wa mumalapa komanso kupempha chatsopano pamene mukutidalitsa. Tifuna chikondi chatsopano, mitima yatsopano, maso atsopano, maganizo atsopano, zochitika mwatsopano. Akangoti akudalisani pa day number 21, mawu aja akumiyambo chapter number 18 verse number 22 akuti wopeza mkazi apeza chinthu chabwino and Jehova amamkomera mtima. Nde mudzayamba kuona kukoma mtima kwa Mulungu pa banja lanu mukadalitsa. Mudzayamba kuona zifundo za Mulungu pa banja lanu mukadalitsa. Mudzayamba kuona chipambano pa banja lanu mukadalitsa, chifukwa mizimu yakumakolo kuchikazi mmayidula, mizimu yoyipa yakuchimuna mmayidula, chifukwa enanu sidzikuyenda. Viwanda vyakumtundu kwanu zikukulondalondani chifukwa chakuti simudafike paguwa. Nchifukwa chache mumangolumana, kumangokangana za zii, chifukwa nja thupi lanuli. Mukudziwa, tikamadalisa, thupi imakhala imodzi, simukhalanso nyumba anthu awiri yani. Koma ngati banja lanu simudadalitse, ndiye kuti mulipo anthu awiri mnyumba, ndi anthu awiri amakangana, anthu awiri samamvanayi, anthu awiri amakhoza kuthibulana, anthu awiri amakhoza kulumana. Banja lanu ngati mumangokangana zing'onong'ono, mwakangana, sichifukwa china yayi, mulipo anthu awiri. Mukafika pa guwa, mukafika pa gome, Jehova akakudalitsani, mumasanduka mmodzi. Ndikuti mumamvana ngati mene ziwalo zimamvetserana. Mudamvapo kale kuti mkono ndi mwendo zayambana, zikumenyana? Ndikufunsani, mudamvapo kale kuti mkono watibula kwambiri mwendo lero? Mudamvapo? Sizingachitike zimenezo, chifukwa ndi thupi limodzi. Now, mukadalitsa ukwati wanu, ndikuti mukadalitsa, mumadzakhala thupi limodzi, moti mwendo ukamva kuyabwa, mkono umangofika kakanda pamenepo. Ndi thupi limodzi. Mkonowu zikavuta, mwendo umatenga gawo. Ndi thupi limodzi. Simudzamva kuti mwendo wanyanyala, kuti ndayenda kwambiri ndine, manja bweranso kumusi kuno, nawo dziponda, ndikumva kutentha, iwe ukhale ukungokhala mmwambamo. Ayi, sidzimakangana dziwalo. Thupi limodzi. Sidzimamenyana dziwalo. Thupi limodzi. Zimakondana ziwalo. Thupi limodzi. Ndimafuna ndikutsimikizireni, mukangodalitsa ukwati wanu, banja mudzalimva kukoma kwambiri kuposa pachiyambi. Ngati banja lanu mwakhala zaka 50 simunadalitse, mukadzangoti mwadalitsa, mwafika paguwa, idzakhala banja latsopano. Mudzaimva kukoma kwambiri kuposa mbuyo monsemo. Ndimati ndikumemeni, mudalitse kuti banja lanu likhale loyera. Sizidzongololana ziyayi, sizi zimabanja za mbuzi ziyayi, sizi zimabanja za nkhukunkhuku ziyayi. Banja la dongosolo, banja loyera. Mudzamva mtendere pa moyo wanu, mudzamva mtendere pa moyo wanu. Mudalitse ukwati, mudalitse ukwati. Haleluya! Day number 21 ndimene mumafika paguwa, abusa kukudalitsani, kukupemphererani, inu nkumalumbira pamenepo, nkumalumbira pamenepo. Haleluya! Nzokomatuzi, kansalu koyera katavalidwa, amayi ali mu vero, zilibe zoti ndakalamba. Kamundimva kaya? Kaipezeni vero, ivaleni veroyo olo mutabala kale. Ndikufika paguwa paja, ena nkumati mwina kuvina kukhoza kukuvutani chifukwa chakukula, koma chimene mukuchifuna ndikuyambanso mwatsopano. Madalitso a Mulungu akhale pa inu. Izi zinzofunika kwambiri. Ena samadalitsa ukwati, amanena kuti iyi nzofunika mamiliyoni. Believer, ndichite chobwereza apa. Maukwatiwa alipo amagrade atatu. Grade number one, ngati washota, kauzeni abusa kuti Sunday kubwerayo ukwati wanga mundidalitse. Mwina vero mulibe, zakudya mulibe, nde session ija iyamba, service kuyamba mpaka na kumaliza, kumapeto abusa adzangoti tifuna tidalitse ukwati pano. Ndekuti simupereka kalikonse. Ndadzangochita nani, Mr Chimwala ndi Mr ndi Mrs Nansuzi, tabwani msogoloku. Mutatha masiku 21, mmangonyamuka pamene paja, osayimbirananso nyimbo, kungofika kutsogolo kuja, aha, basi, abusa ayambe, "Nansuzi wanu ndi amene?" "Eh." "Inunso anansuzi?" "Chimwala ndi amene?" Ati, "Eh." "Mwamkonda amene?" "Eh." Basi, yambika, aphunzitsa pang'ono, kenako akulumbiritseni. Akatha kukulumbiritsana, adzakuzani kuti gwadani pansi, kenako adzamba kukupemphererani. Kungotha pamene kukupemphererani, anthu chorus imodzi, "Timbeni nyimbo." Mwadalitsa. Very very simple, zatheka pamenepo, opandanso ni ndalama. Grade number 2 ndi uja kuti ukhoza kukonzekera pang'ono, ugula makreti ako a Fanta, ugula nkhuku zako ziwiri. Basi, mwina kadresi, zovala zapaderaso zipezeke, ndiye kuti uli nako kandalamako, osati zambiri, koma kufuna zichitike mwina mwachi. Ukhoza kupezako amarehearsal polowa paja, ikhoza khala Sunday yomweyo. Polowa paja kakuti ni nthawi yodalitsa ukwati, ndi amarehearsal aja, basi, adzuka anyamata ndatsina avina, inu pambuyo pacha mutavala kavero kanu, mastepe aja mukuchola, mukuchola, mukuchola. Step 2 imene yaukwati, grade 2 imene yaukwati, ndikuti mudali ndi kandalama pang'ono, osati zonse, koma mochepa pang'ono, ndiye mubwera mpaka uchitikanso zonse zichitika chimodzimodzi. Grade number 3 ndi uja wa mamiliyoni. Mondimva kaya? Ndikuti oyitana mbumba zonse, wochita kulengezesa pa wireless, "Bwerani mudzadye, bwerani mudzasupe, date ndi yakuti." Ndikuti timadalisa kwina, timakachitiranso kwina, and kwati umene umachitika Saturday, si Sunday, for ukhoza kuononga maprogram. Zimakhala Saturday. Kudalisa kutchalichi, and madzulo ake perekani, perekani ku holo. Umene timati wa mamiliyoni, ndikuti wakonzekera, waukonzekera ukwati for 3 years kapena over 3 years akukonzekera ukwati, kapena ena akonzekera 2 years akukonzekera ukwati. Komano ngati mwashora, mwandimva? Ngati mwashota, mwina muli ndi 50,000, tangopezani crate ya zakumwa, tangopezani nkhuku ziwiri, auzeni abusa udzachitika Sunday after mapemphero, ndipo pali ama rehearsal awa, Zidzachitika. Chikufunika ndi kudalitsa. Ndinenepo ayera pano, sikuchuluka kwa anthu, sikupha ng'ombe, sikukhala nzoyimba zambiri, iyayi, koma munthu wa Mulungu adalitse, inuyo mulumbire, kukoma mtima kwa Mulungu kudzayenda pa inu. Nditsindike pano, kaya ndi kuholo, kaya simudapite kuholo, kaya ndi choti anthu mwangobwera simudavale vero, chikufunika nchoti mufike paguwa after 21 days mutapemphera kuti chisomo chiyende pa inu, mtumiki wa Mulungu adalitse, mtumiki wa Mulungu alengeze mdalitso. Imeneyo imakhala banja loyera, and zifundo za Mulungu zimayenda pa moyo wanu. Inu amene munkati ndalama palibe, ndalama palibe, apatu tadziphwekesapa. Pitani. Chenjezo langa ndi iyi: munthu amene ukwati wake sanadalitse sangadalitse ukwati wa wina. Mtumiki mzanga, ndikuchenjeze, ngati banja lako sudadalitse, ulibe udindo udalitsa mabanja a anthu ena. Ndipo ngati ena mumadalitsa mabanja a ena, ine musanadalitse mulape. Amene adzidalitsa ukwati ndiye yekhayo amene ukwati wake adadalitsa. Mukhoza kuyitana anthu ena, mwina kandi abusa akwena, ngati abusa anu sadalitse ukwati. Ndipo ndimati ndilize khwerere: mbusa ukhala bwanji mbusa ukwati usadalitsa? Banja mudetenga kuti bwanji? Mukutsutsana mmalemba. Mtumiki aliyense adalitse ukwati, bishop aliyense adalitse ukwati, mukunimva? Ma overseer nonse mudalitse maukwati anu, osamangokhala ndi mkazi umangotolana, mabanja achikunja akuda, ayi. Tifike pa gome. Amene adadalitsa ukwati wake amakhozanso kudalitsa wina. Ndikunena ndi wina kuti abusa adatidalitsawo, ndipo ndichi iwo sanadalitse. I, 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 i. Kaya, haleluya! Tikambirana ku inbox ngati mudakumana nadzo zimenezo, kuti anthu osadalitsa adakudalitsani. Adzikudalitsani dzicha, adzikudalitsani dzicha. Ambuye Yesu akuti mukhale chitsanzo. Haleluya! Banja loyera, mundimva kaya? Banja loyera. Titangochoka pa gome ndi pamene timanyamuka ulendo opita ku honeymoon. Ku honeymoon, khani honeymoon ndi topic yapadera, honeymoon. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Mundilole, nthawi yanga sili bwino pano, mwina mawa ndidzayambire pamenepa. Tikangochoka pa gome ndi pamene timapita kukwaniritsa mawu kuti mubalane, muchuluke, muligonjese dziko lapansi. Ndamatipasa ulamuliro, mulamulire. Amene amapasidwa ulamuliro, amene amapasidwa okhe oti abalane, ndi anthu amene banja lawo yoyera, amene adalitsa, amene amvera mawu, amene ukwati wawo uli wadongosolo, sukwati wa nkhosa, wa mbuzimbuzi. Ah, ah. And dzimaukwati dzidzi dza mbuzimbuzi idzi dza dziwerodzi ndi dzimaukwati dzozunza kwambiri, ndipo anthu ali pa ukapolo. Ndikunena ndi wina ali pa banja onga ngati mwina ali ku prison. Dzimaukwati dzosadalitsa, dzimaukwati dzopanda dongosolo. Ine ndimafuna ndikumemeni kuti musaone kuchedwa and musachite manyazi. Pitani paguwa, pitani paguwa. Chaka chino South Africa tadalitsatu ukwati chaka chino. Wina atamva, "No, no, sindingakhale ine ngati chiweto, sindingakhale ine ngati nkhuku, ngati mbuzi, mudalitsa ukwati wanga." Tadalitsa ukwati wa vero, anachita kuukonzekera, china chilichonse chidali mchimake. Ndimafuna ndikumemeni, ngati mulibe ndalama, nzotheka kudalitsa ukwati wanuwo pamapeto a service. Ukwati woyera bwanji? Tisiyane pamenepa mpaka na mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, dziko langa kuli dzimaukwati dzoyipa, dzimaukwati dzakuda, dzimaukwati dzakumidima, dzimaukwati dzopanda dongosolo. Anthu adangotolana, adangokumana gululu, amunanga, amunanga, akazanga, akazanga, dzachuluka ku dziko langa. Ambuye, ndikupemphera kuti mwana wanu uyu pamene amva mawu, chikumbumtima Chikumbumtima chinsautse, and mulole kuti muvi umenewo umbaye mpakana aitanitse Dr Jesus, ukwati wache udalitsidwe. Muchite zimenezi, Mulungu, polemekeza mawu anu. Mumasangalani maukwati ovomerezeka, maukwati, mabanja ovomerezeka amene adakondana anthu awiri, nafika kwa makolo, nafika pa guwa, chimene chimapereka ulemerero ku dzina lanu. Ndikupemphera, Jehova, munthandize uyo, munthandizenso uyo, pamene mkati mwache akumva ndithu tisanachite bwino, pamene akuyambanso ukwati utatesera 21 days. Mulungu, mwapatse kulimbika mtima mu dzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.